Athe ke yo boat nangkethu pen kove katai dang lo don atum. Ahan ta phangno lap lo don atum. Lason ke daily Karbi video klem ke nangji pen neli pudam pe bang. Hello guys, so good morning. Kadokave aphan start me di bang ke di. Ning arong piklo lapen ke rong arlo si do jasemet, nangtum paklang lo jo, la netum arong kedam a-bridge lo don atum. Lapen lapu na bang ke aroi ta do. Non ta aroi ta pale trap pi kan ya. Athe ke yo boat nangkethu pen ne war o ma hedi. Sop phangno lap ke don mali ha nang paklangpo. Laso water tank pen hedi yo aroi lang jo don atum. Mane kejun aning sam ma ja. Ya. Mane kejun aning sam ma la lam ke aroi lang keter ke-er jo lahai boat kethu pen ne kevar. Lapen ke di jo la ahem lo lahenlo la tai di four way hapu di bojar ana hedi four way bonai po mat he. Ekdom phangno lap ave pen bang atum hedi war rai rai war ru hapu pen di paklang palo pen hedi. Jasemet la netum arong kedam atovar nang paklangpo don atum. Lapu henlo la sidha ali ta ke don atum na adung paklangpo ave pen jo lapu na ta wall dak dak wall plen plen lo gilas si ter hot ke di fitting lapen jo lahen ta phangno lap lo don atum. Lason ke daily Karbi video klem ke nangji pen neli pudam pe bang ke di. Jo jasemet padun nang lake bonai tang holmu ke di. Phangno nang dilo. Aget ke lalo page i lo don atum ladak bang ke di. Jo lahai ta ave pen arlo ta pito dolang di, arlo machine ke dolang don atum jo. Arlo paklangpo lo machine dolang. Jo arlo sial ta do, machine ta do, pine ne do ladak kangrak dokok mati di, la kangrak pensi paklang lo don atum. Paklangpo lo kadokave aphan sitame a-page i ahem ke di kim ke kim pamelo transformer sitame ini si bohai laso transformer ke di current ta control i bonai ni dan lake bang kit san pon una ani pu san pon. Jasemet abang mi ahem lo jo don atum paklang re. Pon nangtum ana paklang lo mi ahem. Jasemet la Guwahati lo. Lake boundary lo. Boundary wall ta bang aphrang hedi theng la phangno et lapu jo. Dak le puta jo don atum. Keter ke-er lahai lang ilitum kepulo kejun po jo. Kejunji lang lon ta ladak pen lang pangsi ponpo. La tanki along lo supply po son da malo malo son ejun ta. Jo keter ke-er ave pen jo. Lapu na ta ekta group lo, ladak lang pen pu lang isi lo pachiti. Paklangpo lo don atum. Jo lahai jo bang ta ave pen a. Keter ke-er kethu pimen oi mane di jo la. Ave jo bang hor biri kecho atum hai si di pakoi dung hai to wall thip jo. Komat si di. La ning samte ladak ke hor jun aroi si pinchong det la pinak heli Karbi atum ke son kali det nangji pangthir nangpo ini je jagat te lahai sitame ke bonai dukrung mati ha. Aphrang itir ahut ke nelitum neli ta klemdun longlang ladak ke di. Laso pipe kehong ahut a-pipe do jo. Laso angbong itum nadi hula lokchot. Laso along kehut ke ho pusi dhan nelitum si hutlo ho pan hodon tu kehut la. Pan ne chepakosto lapen ke di, non bang ke phangno et lapu ke jo lasi. Kadokave ta son mai klem ke det nangji lapen si choningri la PHE, water center atum aphan ta hedi si choningri ke lalo. Athe ke dak aroi lang di, koson lo la saki poison parat atum. Ang thana atum paklangpo details. Kecheng nujun nanglangdun tholno, subscriber atum do-an sitame. Jo laso pipe ke dak logai lo, hala dak arlo machine dolo mati di, 10 power machine di bohai dak. Anke jo laso pipe lang ke, jo hula aroi jo. Karoi ke ko-an ke le tera lang tha don atum jo paklangpo lo jo. Aroi ke le trap ping mati, jo laso bridge ta di. Lahenlo bridge, nelitum, neli klemdun longlang laso bridge sitame paklangpo lo don atum. Labang ya wall lo jo, kadokave aphan paklangpo lo. Lasi keter ke-er le tera so solid di don atum jo, kadokave aphan paklang lo jo. Jo la-an ke le tera angbong pen ke hedi. Laso alang koson lo mo ke saphai et pute, saphai et sita ning klar ke lo jo bang hijang bang jang lason ja ke ya phi-ing bang phi-ing lo si khor hom sisa chet lahai hu wak thip lahai jon ta puma sop pale tera thip lo lake den arong akung lo don atum lake akhei lo kali lo la den arong bojar ari lo. Dak pen ke kengkam hini kethom vet lo kedam nangji ke. Sitame dak ke jasemet hedi, pangthir the der ma he. Ining oi me me lapu jo. Lahai ta ave pen lo phangno lap lo. Jasemet jo nangtum paklangpo pu jo. Phangno lap lapu jo. Sik don son amena atum paklangpo lo. Sitame paklangpo lo pachini ponlo don atum, labang ke son mai kan sudah nangji jasemet neli PHE han nang paklangpo lahenlo PHE bang ke. Ini lo, mane phangno et lo ke jo. Non repairing nangkokpo. Tangka ta khorcha po, athe PHE ason ta tangka khorcha nangkokpo. Athe dak ta keton bang ta ave kelang bang ta ave. Alang ta la, ipi chiklo ejon ni nang ron pen hedi adon adon la lang ron kengke ni thom hedi la. Pi amat ke four way nangle phelo, ke four way nangle pen ke laso lang pipi ta thangjang lo. Lapu jo, kipi ta continue le pi kali jo, keter ke-er alang ta si thengthe pen puno dak. Anke di jo, aget bang lalo don atum jo. Lasi tame kake lapu bon check nangji ho, ta ke lapu bon bang ta avelo. Apisi ahem ke lahelo don atum. Kadokave nangpaklang ponlo, labang transformer ene bekar lo don atum lasi tame. Lasi kadokave aphan sitame guys, labang ke isi kachethan chot hede. Lasi kadokave sitame video langmesen te share tha lapen ke pachethan non. Neli ta mane bojar vangji pu amatsi vlogs nangbanai pen lapu ja, lasi kedo-an akorte ingti aphan sitame paklang ponlo, lasi pachini pon bomlo. Lasi nanglangdun ma don mali tangte, neli paklang. Adunthu kadokave aphan ta isi pachini ponji alam abang lalo. Penang kan isi abang ke hedi, la kove kenam adim khata. Kove khata kebi abang ke hedi, penang ke paprek dak lo. Lasi ke hedi, non neli paklangpo. Bojar akung hula non laso hem hedi. Laso hem laso non abang ke kebi ponlo don atum. Lasi kove khata, laso kove khata ta non paklang ponpo. Komane jorji pu tame hedi la Kangchilangso kedam a-road hedi, lapu nalo don atum mate atovar, lapu nasi non abang kebi lo, tini ali lo. Lasi kadokave aphan sitame asap paklang ponpo, lasi nanglangdun ma don mali, lasi pini a-vlogs ke interesting olo pusi nening mathalo. Ti kadokave Karbi Anglong arat aphan neli lahai chethan ponlong, lapen chepakeng mate chepu ponlong, so apot hedi. Choro pik lo, lasi nanglangdun ma don mali, kove ke hedi non apor si on mati hedi, lasi kejon apor tangli mati hedi, lasi nangpaklang ponpo don atum. Tini ali lo don atum lake. Tini ali lo. Paklang ponlo ya. Amei jasemet kove khata dak lo don atum lake. Langmesen ko adim he. Oi, ansi langmesen lo de. Oh, lapu alanglitum si klemlo, laso dukan ke kecheng kejut ladak lo, ada room thepik an jo. Klemlo don mali kadokave aphan sita lapu dak ta khula kimi lo bang. Non khuli bompo, khula kimi adi dak jo, dak ta longpo. Tonse hupuna tangko kechetangte atum aphan. Dak abang ke jo la kove kejor pote dak lo. Dak abang non si bonai bom la tangte lai. Dak lo don atum. Dak rong bojar kedam tovar na. Tangte don mali la-an chot pini a-vlog abang ke mo puthot arni lang ko chetong sinang ladak henlo kove khata ke kadokave aphan paklang ponlo, dak khula ta do non si bupon bom lang, kadokave aphan sitame ning aklong pen choro part pik lo, nanglangdun ma korte ingti do-an aphan sitame ning sam pik lo, lasi kadokave sitame video share tha thangon, do-an sitame jo paklang ponlo don atum, la-an lo. Bye bye.